presento la nueva licuadora Ninja Professional Blender. Su rendimiento es excepcional, gracias a sus 1000 watts de potencia y a la exclusiva tecnología Ninja Total Crushing. Es perfecta para triturar hielo, mezclar, hacer puré y te dará el control total al procesar alimentos. Con la licuadora Professional Ninja tendrás un mundo de posibilidades en tu cocina. Su vaso extra grande es ideal para preparar bebidas heladas y batidos cremosos. Dale cuerda a tu cocina con la licuadora Ninja Professional Blender. ¿Qué esperas? ¡Cámbiate, Ninja!